Già dall'inizio del culto vedo che siamo sempre in questa atmosfera del perdono. Dans le message de la sorella Bernadette, c'est la réconciliation. Nel messaggio della sorella Bernadette c'era la riconciliazione. La sœur Ayran qui vient conclure son témoignage, elle parle du pardon. La sorella Irene che viene a concludere con la testimonianza parla del perdono. Et aujourd'hui, c'est le message que Dieu m'a donné. Oggi è il messaggio che Dio mi ha Et dato je le confirme. e io lo Le confermo. fruit du pardon. Il frutto del perdono. Nous avons besoin d'avoir un cœur libéré. Abbiamo bisogno di avere un cuore liberato. Nous sommes butés à des problèmes à cause de la dureté de nos cœurs. Noi siamo confrontati a dei problemi per causa della durezza del nostro Pendant cuore. que je lisais la Bible hier, Mentre leggevo la Bibbia ieri, après la soirée que nous avons eue, dopo la serata che abbiamo avuto ieri, en lisant la Bible, leggendo la Bibbia, je suis allée dans Jean 19. sono andato in Giovanni 19. C'est pas là Non è il mio passage, messaggio. mais quand je lisais ça, Quando leggevo qu'est-ce questo, qui se passe? cosa succede? Jésus dit aux pharisiens Gesù dice ai qui farisei sont venus vers lui, che sono venuti verso di lui, lui demander, chiedergli: devions-nous répudier nos femmes pour une raison quelconque? dobbiamo ripudiare le nostre donne per una ragione qualunque? Il a dit non par sa réponse, Ha detto no tramite la sua risposta, parce que l'homme et la femme sont un. perché l'uomo e la donna sono uno. Mais qu'est-ce qui se passe? Ma cosa succede? Il emmène la loi de Moïse. Lui porta la legge di Il Mosè, lui dit gli dice que Moïse avait ordonné de répudier nos femmes à cause de l'adultère. che Mosè aveva detto di ripudiare le nostre mogli per causa di adulterio. Alors Jésus leur Adulterio. répondit, Gesù gli rispose: c'est à cause de la dureté de vos cœurs. è per causa della durezza dei vostri Si cuori. vous n'aviez pas de cœur dur, Se voi non avevate il cuore duro, vous allez pardonner. avreste Vous allez perdonato, libérer vos cœurs. avreste liberato i Parce vostri que le cuori. non-pardon, Perché il non perdono, ça nous emprisonne. questo ci mette in prigione. Voilà pourquoi Ecco perché toute l'atmosphère d'aujourd'hui tutta l'atmosfera di oggi tourne tout autour du pardon. gira attorno al perdono. Dieu veut nous bénir, Dio vuole mais benedirci. il faut que nous commençons par nous vider, Dobbiamo iniziare prima di de svuotarsi, relâcher di le rilasciare ressentiment, i risentimenti, la colère, la la collera, haine, l'odio, toutes ces choses tutte queste qui cose bloquent che bloccano la main de Dieu. la mano di Dieu Dio. veut te guérir. Dio vuole Il veut te guarirti, donner un cœur nouveau. vuole darti un cuore Mais il nuovo, veut que tu relâches vuole che tu les rilasci personnes que tu détiens dans ton cœur. le persone che tu tieni nel Parce tuo que ça cuore, influence ta vie. perché questo influenza la tua Ça vita, influence ton entourage. questo influenza tutto Ça attorno a influence ton te, quotidien. influenza il tuo Le manque de quotidiano, pardon. la mancanza Donc del je parle perdono. du fruit du pardon. Quindi sto parlando del frutto del Nous perdono. allons ouvrir nos Bibles Apriamo le nostre dans Bibbie le livre de Matthieu, in Matteo, le chapitre 18, Matteo 18, à partir du verset 21 dal versetto 21 à 35. a 35. Leggo la parola del Signore. Amen. Allora Pietro si avvicinò e gli disse: Signore, quante volte perdonerò mio fratello senza pecca contro di me? Fino a 7 volte? E Gesù a lui: non ti dico fino a 7 volte, ma fino a 70 volte 7. Perciò il regno dei cieli è simile a un re che vuole fare i conti con i suoi servi. Avendo cominciato a fare i conti, gli fu presentato uno che era debitore di 10.000 talenti. E poi che quello non aveva i mezzi per pagare, il suo signore comandò che fosse venduto lui con la moglie e i figli e tutto quanto aveva, e che il debito fosse pagato. Perciò il servo, gettatosi a terra, gli si prostrò davanti dicendo: abbi pazienza con me e ti pagherò tutto. Il signore di quel servo,
mosso a compassione, lo lasciò andare e gli condonò il debito. Ma quel servo uscito trovò uno dei suoi conservi che gli doveva 100 denari e afferratolo lo strangolava dicendo: paga quello che devi. Perciò il conservo, gettatosi a terra, lo pregava dicendo: abbi pazienza con me e ti pagherò. Ma l'altro non volle, anzi andò e lo fece imprigionare finché avesse pagato il debito. I suoi conservi, veduto il fatto, ne furono molto rattristati e andarono a riferire al loro signore tutto l'accaduto. Amen. Amen. Ici, on nous parle de ce serviteur. Qui ci stanno parlando di questo servo, Mais ça a commencé avec un disciple de Jésus. ma questo è iniziato con un discepolo di Gesù, Pierre. Pietro. Il demande Chiede combien de fois quante volte devrions-nous pardonner? dobbiamo perdonare. 7 fois. 7 volte. Pourquoi il dit ça? Ma perché dice Parce que questo? selon la loi juive, Perché secondo la legge giudea à 3 fois déjà c'était bon. a 3 volte era già C'était abbastanza. selon la loi. Questo era secondo la legge. Pardonner 3 fois. Perdonare 3 Alors volte. Pierre, Allora Pietro il pense bien dire. pensa di parlare bene, Lui, il augmente un peu le chiffre. lui aumenta un po' la cifra À 7 fois. a 7 volte. Alléluia. Amen. Parce qu'il a doublé et ajouté. Perché lui ha raddoppiato e ha aggiunto ancora. Selon la loi, Secondo la c'était legge 3 fois. era 3 volte. Mais lui, il donne 7. E lui dice 7 Il volte. pense que le maître sera fier de lui. Pensa che il maestro sarà fiero di lui. Je pardonne 7 fois, c'est suffisant. Perdono 7 volte è già Mais abbastanza. Jésus lui dit, Ma Gesù No. gli dice no, c'est pas suffisant. non è abbastanza. Alors il leur explique, Poi adesso gli spiega. le royaume des cieux, I regni dei cieli, là il entre maintenant dans ce domaine. lì entra adesso nel suo Il campo. explique Spiega la signification même. la significazione, Du pardon. il significato del perdono. Qu'est-ce que c'est pardonner? Cos'è perdonare? C'est relâcher, E c'est rilasciare. libérer, E liberare. c'est effacer la dette. E cancellare il debito. Alléluia. Amen. Relâcher, Rilasciare, effacer, cancellare laisser la personne libre. e lasciare la persona Mais libera. là maintenant, Ma qui adesso- nous voyons l'histoire de ses serviteurs. Vediamo la storia di questo servo. Il vient chez le roi, Viene dal re il lui demande e lui chiede de lui pardonner. di perdonarlo. Mais d'abord, nous lisons le verset 25. J'aimerais dire quelque chose. Leggiamo un attimo il versetto 25 perché voglio dire una cosa. Comme il n'avait pas de quoi payer son maître, son maître ordonne qu'il soit vendu, lui, sa femme, ses enfants et tout ce qu'il avait et que la dette lui soit acquittée. Alléluia. Poiché quello non aveva i mezzi per pagare, il suo signore comandò che fosse venduto lui con la moglie e i figli e tutto quanto aveva e che il debito fosse pagato. Ça, c'est les conséquences. Queste sono le Quand conseguenze. tu as la haine Quando tu hai l'odio dans ton cœur, nel tuo cuore, ça implique ta famille. questo implica la Ça tua implique ta famiglia maison. e implica la Parce tua que ça casa. t'influence. Perché questo ti Ça influenza, influence ton comportement. influenza il tuo Ça comportamento, influence ton langage. influenza il tuo Tu commences à linguaggio. parler mal. Tu cominci a Tu parlare commences à male, blesser. cominci a Parce ferire, que le cœur blessé, perché il cuore c'est le ferito cœur qui blesse. è il cuore che Tu commences ferisce. à blesser tout le monde. Tu cominci a Parce ferire que ton tutti, cœur perché il tuo n'est pas cuore libre. non è Il libero. y a des choses dans ton Ci cœur. sono cose in tuo cuore. Alléluia. Amen. Ça implique tes enfants. Questo implica i tuoi Tes figli. enfants sont malmenés. I tuoi figli sono Tes maltrattati. enfants sont victimes de ta frustration. E i tuoi figli sono vittime della tua Parce que tu n'as pas un cœur frustrazione. libre. Perché non hai un cuore Et les libero. enfants sont victimes. E i figli sono Ton mari vittime. est victime. Il tuo marito Ta è femme est vittima. victime. Tua moglie è Tes vittima. amis sont I victimes. tuoi amici sono Tu ne vittime. regardes plus comme étant des amis. Non li guardi più tu come ne amici. regardes plus comme étant des frères. Non li guardi più come Tu les regardes fratelli. maintenant comme étant des adversaires. Tu li guardi come i tuoi avversari. Ton mari devient un adversaire. Il tuo marito Ta diventa femme un devient avversario. un adversaire. Anche tua Parce que la moglie. personne que tu détiens dans ton cœur, Perché la persona che c'est tu une tieni nel tuo personne cuore, chère perché qui è cara t'a fait per du te mal. e ti ha fatto del male. Alléluia. Amen. Mais pour que ça change, Perché questo cambia, il faut que tu le libères. devi liberarla. Qu'est-ce que le manque de pardon fait? Cos'è che la mancanza del Ça perdono fa? tourmente nos cœurs. Tormenta il nostro Ça cuore, mène le tourment
porta dans il nos tormento cœurs, nel nostro dans notre cuore, famille. nella nostra Nous vivons famiglia. dans le trouble. Viviamo nel Parce que le turbamento cœur ne va pas. perché il cuore non Le va, cœur n'a pas de joie. il cuore non ha On ne gioia, donne plus rien d'intéressant. non dà più niente di Même dans un interessante. couple, Anche in una il n'y coppia a plus la joie. non c'è più la Il n'y a gioia, plus l'amour. non c'è più On fait l'amore, des choses pour faire. si fanno le cose per fare, Alléluia. Amen. Il n'y a plus de vrai. non c'è più il Parce vero, qu'il y a quelque chose dans le cœur. perché c'è qualcosa nel Mais cuore. dans le lieu ou dans le contexte où tu te trouves, Ma nel contesto dove ti trovi c'est un contexte d'amour. è un contesto Le d'amore. mariage Il est un matrimonio contexte d'amour è un contesto di où on ne amore, se blesse pas. dove non ci si ferisce. L'église, La c'est un chiesa contexte d'amour è un contesto di où on ne amore, se blesse pas, dove non ci si où on ferisce, se bloque pas, dove non où ci on si se blocca, ferme pas. dove non ci si Aujourd'hui, ferma. beaucoup d'enfants sont victimes Oggi molti figli à sono cause vittime de la haine, per causa à dell'odio, cause des blessures. per causa delle Ils ferite. n'arrivent pas à pardonner à leurs parents Non riescono a perdonare i qui loro n'ont pas bien genitori marché. che non hanno camminato Aujourd'hui, la bene. fille va au mariage. Oggi la figlia va al Elle ne sait pas comment matrimonio, se comporter non sa neanche come parce comportarsi qu'elle a de la haine vis-à-vis de son père. perché ha l'odio verso il suo Elle a de padre, la haine vis-à-vis de sa mère. ha l'odio verso la madre. Elle ne m'a rien appris. Non mi ha insegnato Il niente, m'a rien appris. non mi ha insegnato Je suis niente. obligé de me débrouiller. Sono obbligato di arrangiarmi. Vittima. Le pardon libère les vies. Il perdono libera le Jésus vite. nous offre le pardon. Gesù ci offre il perdono. serviteurs, I suoi servi on l'a pardonné. le hanno Il perdonato. devait à ce roi beaucoup d'argent. Lui doveva a questo re molti On soldi. lui a pardonné. L'hanno On perdonato. l'a libéré. On voulait vendre toute sa famille. Volevano vendere tutta la sua Le manque famiglia. de pardon La mancanza del perdono te rend esclave. ti rende Tu es schiavo. vendu au mal. Tu sei venduto Tu al es male. vendu au péché. Tu sei venduto Tu al es vendu peccato. à la haine. Tu sei venduto all'odio. Tu ne sais plus vivre normalement. Non sai più vivere Mais normalmente. qu'est-ce qui se passe? Cosa succede? Alléluia. Amen. Ce roi Questo re libère cet homme. libera quest'uomo, Il le laisse partir. lo lascia andare, Il le laisse partir. lo lascia Il andare. a pardonné. L'ha Mais à perdonato. son tour, Ma adesso al tuo qu'est-ce qui se turno passe? cosa Il succede? prétend être plus saint que tous. Lui pretende di essere più santo di Il a tutti. oublié sa dette. Ha dimenticato il suo debito. Il a oublié ce que Jésus a fait. Ha dimenticato quello che Gesù ha Et il fatto. commence maintenant à devenir lui seul juge des autres. E lui è diventato l'unico giudice degli Il altri. décide qui pardonner et qui n'est pas E pardonné. decide chi perdonare e chi non Le perdonare. fruit du pardon. Il frutto del Jésus perdono. veut faire du bien à quelqu'un. Gesù vuole fare del bene a Il veut nous qualcuno. guérir. Vuole Il guarirci. veut nous donner un cœur nouveau. Vuole darci un Mais il cuore faut que tu nuovo. relâches la personne que tu détiens dans ton cœur. Devi rilasciare la persona che tu tieni nel Il tuo faut que tu cuore. libères ton cœur. Devi liberare il Il tuo faut que cuore. tu vides ton cœur. Devi svuotare il tuo cuore. Qu'est-ce que le manque de pardon nous fait? Cosa è che ci fa la mancanza del Ça perdono? ça emmène que nous soyons désagréables. Questo ci porta a essere sgradevoli. Ça influence nos gestes. Questo influenzano anche i nostri Ça nous gesti. fait faire des actions, Ci fa fare delle azioni, des réactions anche delle reazioni dont nous avons honte en secret. di cui noi abbiamo vergogna Tu nel maltraites tes segreto. enfants. Tu maltratti i Tu tuoi figli. maltraites ta femme. Tu maltratti Tu la tua maltraites moglie. tes amis. Tu maltratti Tu i tuoi es amici. ingrat. Tu sei ingrato. Tu es insolent. Tu sei Tu insolente. parles mal des autres. Tu parli male degli altri. Pourquoi? Perché? Parce que le cœur Perché il n'est cuore pas bien. non va Il y a bene. trop de rancœur. C'è troppo Il y a trop rancore, de haine. troppo di odio. Tu ne sais même pas imaginer le futur. Non sai neanche immaginare il futuro. Parce que Perché le cœur n'est pas libre. il cuore non è libero. Alléluia. Amen. On n'est pas sauvé Non siamo à salvati cause de nos œuvres, per causa delle nostre mais à opere, cause de l'œuvre que Jésus a fait à la croix. per causa dell'opera che Gesù ha fatto Ce alla n'est pas croce. nous. Non siamo Ce noi. n'est pas que tu pardonnes ou que tu ne pardonnes pas qu'il fait quelque chose. Non è il fatto che tu perdoni o non perdoni fa qualcosa. Alléluia. Amen. C'est le pardon de Christ qui compte. È il perdono di Cristo che Et c'est le conta. pardon de Christ qui est véritable. È il perdono di Cristo che è Voilà veritiero. pourquoi Ecco il perché veut que nous recevons ce pardon. vuole che noi riceviamo questo Celui qui perdono. reçoit le pardon Colui che riceve il peut perdono donner le pardon. può dare il Mais quand perdono. tu fermes ton cœur Quando tu chiudi il tuo et cuore tu ne pardonnes pas, e non perdoni, tu fermes ton cœur à Jésus. tu chiudi il tuo cuore a Tu Gesù. fermes ton cœur à la grâce. Chiudi il tuo cuore alla Tu grazia. lui dis que c'est fini pour moi, le compte est bon.
Tu gli dici per me basta, per me il conto è buono. Pierre pensait que c'était une histoire de comptes. E Pietro pensava che era una storia dei Une conti, histoire de chiffres. una storia delle cifre. Jésus fait voir qu'il ne s'agit pas de ça. E Gesù ha fatto capire che non si tratta Dieu di est questo. plus grand. Dio è più On ne peut grande. pas limiter Dieu Non si può limitare Dio par le niveau de notre cœur. per il livello dei nostri Le cuori. fruit du pardon. Il frutto del Une fois que perdono. tu donnes ça, Una volta une che fois tu que dai tu questo, relâches la personne qui t'a fait du mal, quando tu rilasci la persona che ti ha c'est fatto del vrai male, qu'il t'a fait du è mal. vero, ti ha fatto del male. Jésus-Christ à la croix, Gesù il Cristo alla était en croce train d'être crucifié. era lì a essere Il a crocifisso, relâché le pardon. ha rilasciato il perdono. Pendant qu'on le crucifiait, Mentre lo pendant que ça crocifiavano, faisait mal. mentre faceva C'est male. vrai, È vero, c'est mal, è male, c'est dur, è duro, mais relâche la personne. ma rilascia la Relâche persona. la personne. Rilascia la Pourquoi? persona. Perché? Parce que toi-même, Perché tu tu n'es stesso pas parfait. non sei perfetto. Tu as des imperfections. Tu hai delle imperfezioni. Alléluia. Alleluia. Mais Gloria pourquoi a tu Dio. retiens l'autre? Ma perché tu trattieni Et l'altro? si toi tu considères que Jésus t'a pardonné, Se tu consideri che Gesù ti ha perdonato, tu dois donner le pardon. tu devi dare il perdono. Libérer le pardon. Liberare il perdono. Alléluia. Amen. Ça nous fait faire des actions et des réactions que nous avons honte en secret. Questo ci fa fare delle cose di cui abbiamo vergogna nei segreti. Ça nous emprisonne. Questo ci mette in prigione, Ça nous rend aveugles. ci rende ciechi. Alléluia. Amen. Quand tu avais épousé ta femme, Quando tu avevi sposato tua elle était moglie, belle. era bella, Elle était raffinée. era veramente Elle raffinata, était la douce. era la Elle était dolce, l'incarnation de tout ce que tu espérais. era l'incarnazione di tutto quello che tu Mais speravi. quand tu commences à découvrir ses failles, Quando tu cominci a scoprire i suoi errori, tu commences à fermer ton cœur tu cominci a chiudere il tuo cuore sans te rendre compte. senza renderti Tu conto. commences à développer la haine Cominci a sviluppare l'odio vis-à-vis de ta propre épouse, nei confronti di tua sposa, vis-à-vis de ton propre mari. nei confronti di tuo marito. J'aimerais lire quelque chose que j'avais noté. C'est un peu profond, mais je vais un peu expliquer ça. Vorrei leggere una cosa che ho notato che è profonda, ma lo spiegherò. La proximité détermine la potentialité. La prossimità determina la potenzialità. Qu'est-ce que cela veut dire? Cosa vuol dire? Plus une personne est proche de toi Più una- émotionnellement, Più una persona è vicino a te emozionalmente, plus il a le potentiel de te faire du mal ou du bien. più ha il potenziale di farti del bene o del male. Alléluia. Plus la personne est proche de toi, Più la persona è vicino a te, la personne te connaît, la persona ti connaît conosce, tes faiblesses, conosce le tue debolezze, connaît ta force. conosce la tua Et forza. cette personne a le potentiel de te faire du mal Questa persona ha il potenziale di farti del male ou de te faire du bien. o di farti del bene. Alléluia. Amen. Tu vas voir qu'une amie hier qui était une amie, Tu vedrai un'amica che ieri era plus un'amica, vous êtes rapprochés, più che eravate vous vicino, êtes fréquentés, vi siete il a frequentati, découvert un peu tes failles. ha scoperto un po' quali sono i tuoi punti Il a vu deboli, que dans ta maison, il y a un peu du désordre. ha visto che a casa tua c'è un po' di disordine. Et c'est là que la personne va te faire mal. È lì che la persona ti farà del male. Mais nous sommes des enfants de Dieu. Ma siamo figli di Dio. Ces choses ne doivent pas se retrouver entre nous, enfants de Queste Dieu. cose non si devono ritrovare tra di noi, figli di Dio. Amen. Amen. Le manque de pardon, La mancanza del ça nous perdono, diminue. questo ci sminuisce. Alléluia. Amen. Ça nous isole. Questo ci isola Ça va nous faire payer cher. e questo ci farà pagare caro. Cet homme, Quest'uomo il a risqué ha que sa rischiato femme, che sua que moglie ses enfants e i suoi soient figli vendus siano pour que la venduti dette perché il debito soit payée. sia Ça pagato. nous fait payer cher. Questo ci fa pagare Ça caro, nous éloigne des autres. ci allontana dagli altri. Ça brise l'amitié. Questo spezza l'amicizia. Alléluia. Amen. Il faut apprendre à pardonner. Bisogna imparare a perdonare. C'est dur. È duro. Il y a des gens Ci qui sono ont persone subi plus que toi. che hanno subito più di te. Il y a des femmes qu'on viole en Ci sono Afrique delle donne che violano in Africa. et qui ont eu des enfants avec leurs violeurs. Hanno avuto figli da questo stupro. Et ils doivent pardonner. Ma devono Même perdonare. si c'est dur. Anche se è duro. Même si c'est difficile. Anche se è difficile. Mais Jésus-Christ Ma Gesù veut Cristo que tu pardonnes. vuole che tu que tu perdoni. libères ton cœur. Che liberi Parce il tuo qu'il cuore. veut te bénir. Perché lui vuole Il veut benedirti. t'utiliser. Vuole
vuole Il usarti. veut que tu passes à autre fruit. Vuole che tu passi a altre cose. Mais tu es bloqué quelque part. Sei bloccato da qualche parte. Pourquoi? Perché? Par le manque de pardon. Per mancanza del perdono. Alléluia. Alleluia. J'aimerais qu'on lise un verset. Vorrei che leggiamo un versetto. 1 Samuel 10, le verset 9. 1 Samuele 10, versetto 9. Leggo la parola del Signore. Amen. Non appena egli ebbe voltato le spalle per separarsi da Samuele, Dio gli cambiò il cuore e tutti quei segni si verificarono in quel medesimo giorno. Alléluia. Amen. Dieu veut te bénir. Dio vuole Il benedirti. veut que tout ce qu'il t'a promis s'accomplisse dans ta Vuole vie. che tutto quello che ti ha promesso si adempie nella Ici, tua on vita. parle de Saoul. Qui stiamo parlando di On Saul. lui a prophétisé qu'il va devenir roi. Gli hanno profetizzato che diventerà re. Mais il ne pouvait pas régner avec un cœur d'homme, Non poteva regnare con un cuore di avec un uomini, cœur potentiel de faire mal. con un cuore con le potenzialità di fare del male. Une fois qu'on lui a délivré le message, Una volta che gli hanno liberato il messaggio, Bibbia l'hanno dice- dato il messaggio, Dieu lui a donné un nouveau cœur. la Bibbia dice che Dio gli ha dato un cuore nuovo. Pourquoi? Perché? Parce que le manque de pardon Perché la mancanza del nous perdono fait oublier tout ce que le roi a effacé pour nous. ci fa dimenticare tutto quello che il re ha cancellato per noi. Ses serviteurs, Questo à servitore, peine servo, sortis, appena uscito, il est allé harceler l'autre. è andato veramente a faire du mal fare all'altro. del male all'altro. Tu étais à peine pardonné, Ti hanno appena à perdonato, peine excusé, appena scusato, à peine compris. appena capito, Mais tu sors, ma tu tu esci, blesses, ferisci, tu blesses. tu ferisci. Ça pousse les gens à s'enfermer. Questo porta la gente a rinchiudersi. Alléluia. Amen. Il te faut un nouveau cœur. Ti ci vuole un nuovo Voilà cuore. pourquoi Jésus dit à Nicodème, Ecco perché Gesù dice a Nicodemo, il te faut naître de nouveau. devi nascere di nuovo. La vie chrétienne, La vita la cristiana, vie des enfants de Dieu, la vita dei figli di c'est Dio une vie de nouveauté de vie. è una vita di novità di Avec un vita, nouveau cœur. con un nuovo Un cuore, cœur qui pardonne. un cuore che perdona. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Un cœur qui Un pardonne. cuore che perdona. Les conséquences de non-pardon. Le conseguenze della mancanza del perdono. C'est la première conséquence, c'est la destruction. La prima conseguenza è la distruzione. Tu ne vas pas te rendre compte. Tu non ti renderai conto. Ça a des conséquences spirituelles lourdes. Hanno delle conseguenze spirituali Tu pesanti. ne vas pas réaliser. Tu non realizzerai. Mais à force de fermer ton cœur, A furia di chiudere il tuo tu cuore, ouvres la porte à la destruction. tu apri la porta alla distruzione. Et deuxième point, Secondo punto, la division. la divisione. Quand la destruction entre, Quando la distruzione il y entra, a la division. c'è la divisione. Et le troisième, Il terzo, c'est l'offense. offendere. Tu commences à offenser les Tu gens. cominci a offendere Tu la commences à gente. parler mal des autres. Cominci a parlare male Tu degli commences à altri. insulter. Cominci a insultare. Nous allons lire Matthieu 5, Leggiamo Matteo 5, 21 à 26. 21 a 26. Matteo 5, 21 a 26. Leggo la parola del Signore. Voi avete udito che fu detto agli antichi non uccidere. Chiunque avrà ucciso sarà sottoposto al tribunale. Ma io vi dico, chiunque si adirà contro suo fratello sarà sottoposto al tribunale. E chi avrà detto a suo fratello, racca, sarà sottoposto al sinedrio. E chi gli avrà detto, pazzo, sarà condannato alla ghiena del fuoco. Amen. C'est jusqu'à Amen, sì. 26, vas-y, oui. Se dunque tu stai per offrire la tua offerta sull'altare e lì ti ricordi che tuo fratello ha qualcosa contro di te,
lascia lì la tua offerta davanti all'altare e va prima a riconciliarti con tuo fratello. Poi vieni a offrire la tua offerta. Fa presto amichevole accordo con il tuo avversario mentre sei ancora per via con lui, affinché il tuo avversario non ti consegni in mano al giudice e il giudice in mano alle guardie e tu non venga messo in prigione. Io ti dico in verità che di là non uscirai finché tu non abbia pagato l'ultimo centesimo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il a dit que vous avez entendu dire. Ha detto, voi avete udito dire, Tu ne tueras pas. tu non ucciderai, Sinon tu vas passer en jugement. perché sennò tu passerai in Mais giudizio. celui qui se met en colère, Ma colui che si mette in ça collera, te pousse à parler mal. questo ti spinge a Tu commences parlare à male. traiter quelqu'un de raca. Tu cominci a trattare qualcuno di raka. Raca veut dire Raka vuol dire insensé, insensato, idiot, idiota, imbécile. un imbecille. C'est ça, raca. Questo è Ce raka. sont des insultes Sono qui insulti sortent d'un cœur, che escono di un un cœur blessé, di un cuore un ferito, cœur qui a de la haine, un cuore che ha un cœur l'odio, qui a de la rancune. un cuore che ha rancore. Jésus dit, Gesù dice, accorde-toi avec ton frère. mettiti d'accordo col tuo Avant de fratello venir élever les mains, prima di venire ad alzare le avant de mani, bénir le Seigneur, prima di benedire il avant de Signore, mettre ton offrande, prima di mettere l'offerta. va à t'accorder avec ton frère. Ma vai in un amichevole Ça accordo fait un temps e da où un il y a le tempo même message che c'è sempre de lo la stesso messaggio réconciliation. della Dieu riconciliazione. parle Dio parla, par des messages. tramite Dieu messaggi, parle, Dio parla, mais tu fermes ton ma cœur. tu chiudi Tu il tuo cuore, empêches tu impedisci que che Dio continue son œuvre en toi. continua la Tu sua lui opera fais in te. comprendre. Tu gli fai La capire grâce s'arrête là. che la grazia Je si ferme ferma mon lì. cœur. Io chiudo il mio À cuore. cette fois-ci, Questa c'est volta de trop. è troppo. Je ne veux pas pardonner. Non voglio On m'a perdonare. fait trop de mal. Mi hanno fatto C'est troppo male. fini. Finito. Mais Jésus-Christ Ma Gesù ne Cristo peut rien faire non può quand il y a rifare de la haine niente dans ton cœur. quando c'è l'odio nel tuo Voilà cuore. pourquoi Ecco perché il dit, dice, accorde-toi mettiti in promptement accordo avec ton frère. col tuo fratello. N'allez pas en tribunal. Non andate fino al tribunale. Réglez ça. Parce que Mettetevi vous êtes d'accordo. des frères et Perché sœurs. siete fratelli e Tu sorelle. ne peux pas venir élever les mains. Non puoi venire a alzare Tu ne le peux pas mani. venir servir le Seigneur. Non puoi venire a servire il Parce que Signore. c'est Dieu est saint. Perché il Dio è C'est santo. un Dieu de pardon. È un Dio del Il a perdono. livré son pardon à la croix. Ha dato il suo perdono Pendant che alla ça croce faisait mal. mentre faceva Mais tu male. ne peux pas venir prétendre. Non puoi venire a Servir pretendere Dieu. servire Pendant Dio que tu détestes quelqu'un. mentre tu detesti Pendant que qualcuno. tu fermes quelqu'un dans ton cœur. mentre tu chiudi qualcuno nel Pendant tuo que la cuore, personne n'est pas libre. mentre la persona non è Tu libera, lui fermes la porte. tu gli chiudi la Tu porta, l'empêches de prier. tu lo impedisci di Parce pregare que tu l'as fermé dans ton cœur. perché tu l'hai chiuso nel tuo Jésus cuore. veut te bénir. Gesù vuole Il ne peut benedirti, pas aller outre les limites que tu l'imposes. non può andare oltre il limite che tu l'hai imposto. Le manque de pardon Mancanza del perdono empêche Jésus impedisce Gesù d'agir. di agire. Tu lui fais voir Tu lo fai que toi vedere, tu es plus saint. tu sei più Tu santo, n'as jamais péché. non hai mai On peccato, t'a jamais pardonné. non ti hanno mai Tu es perdonato. né saint. Tu sei nato Tu santo, grandis saint. tu cresci Sans santo, erreur. senza sans errori, faille. senza Pendant fallimento, qu'il est clair, mentre dans che la a noi è nature chiaro che humaine, nella natura nous umana branchons toujours. noi pecchiamo Nous in un avons des modo, failles. in un altro, abbiamo N'est-ce sempre pas, dei tu vas toujours fallimenti. confesser. Non è vero che tu confessi sempre? N'est-ce pas, tu vas toujours demander à Dieu de te pardonner les péchés. Non è vero che anche tu chiedi sempre a Dio di perdonarti il peccato? Et il a dit dans la prière de notre Père, Ha detto nella preghiera di Padre nostro, pardonne-nous perdonaci comme nous pardonnons. come noi perdoniamo. Comment tu pardonnes? Come che tu perdoni? Comment tu pardonnes? Come che tu perdoni? Examine ta vie. Esamina la tua vita. Examine ta vie. Esamina la tua Dis-toi vita. que le manque de pardon, Ti devi dire che la ça mancanza va del tuer tes perdono amitiés. ucciderà le tue Ça va amicizie, tuer ton mariage. ucciderà il tuo Parce que matrimonio, tu ouvres la porte à la destruction. perché tu apri la Tu porta dois alla pardonner à tes distruzione. parents Perdona i tuoi pour genitori vivre ta propre vie. per vivere la tua propria Tu vita. empêches Dieu de continuer dans ta vie. Tu impedisci Dio di continuare nella tua vita. Ne te dis pas, Non dirti, on va pas savoir que j'ai raison. ma non sapranno che io ho ragione.
Qu'importe. Ma cosa importa? Tu n'as rien à prouver. Non hai nulla da provare. Alléluia. Amen. Ce ne sont pas tes œuvres qui vont te sauver. Non sono le tue opere che ti C'est salveranno. l'œuvre de Jésus à la È croix. l'opera di Gesù alla croce. Alléluia. Amen. Ne te dis pas comme un enfant. Non dirti come un bambino. On ne va pas savoir que c'est pas moi qui suis fautive. Non sapranno che non è colpa mia. Tu n'as rien à prouver Non hai niente da à provare. personne. A nessuno. Le manque de La pardon, mancanza del perdono. ça déshumanise. Questo disumanizza. Alléluia. Amen. Ton mari te regarde plus comme une femme de valeur. Il tuo marito non ti guarda neanche più come una donna di valore. Ta femme ne te regarde plus comme un homme d'honneur. La tua moglie non ti guarda più come un uomo d'onore. La société ne te regarde plus comme des personnes de valeur. La società non ti guarda più come le persone di valore. Tes amis te déshumanisent. E i tuoi amici ti disumanizzano. Le manque de pardon te tue. La mancanza del perdono ti uccide. Alléluia. Amen. Qu'est-ce qu'il faut faire? Cosa bisogna fare? Qu'est-ce qu'il faut faire? Cosa bisogna fare? Qu'est-ce que le roi a fait? Cosa il re ha fatto? Nous allons lire ce que le roi a fait pour conclure. Leggiamo quello che ha fatto il re per concludere. Nous sommes dans le verset 26. Le serviteur Matthieu? Oui, Matthieu 18. Sì. Le serviteur, se jetant à terre, se prosterne devant lui et dit, Seigneur, aie patience envers moi, et je te paierai tout. Ému de compassion, le maître de ses serviteurs le laissa aller et lui remit la dette. Perciò il servo, gettatosi a terra, gli si prostrò davanti, dicendo, abbi pazienza con me e ti pagherò tutto. Il signore di quel servo, mosso a compassione, lo lasciò andare e gli condonò il debito. Amen. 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 Compassion, Compassione, effacer la dette cancellare il debito et laisser partir. e lasciare andare. Compassion. Compassione. Matteo 18, 26. Effacer la dette Cancellare il debito et laisser partir. e lasciare andare. Amen. Amen. Nous devons avoir de la compassion. Dobbiamo avere la compassione Effacer la dette e cancellare il debito et laisser partir. e lasciare andare. Nous avons écouté beaucoup de messages. Abbiamo sentito tanti messaggi, Beaucoup de messages. tanti messaggi. Même pour prier pour quelqu'un, Anche per pregare per qualcuno il faut te mettre dans la peau de quelqu'un. devi metterti nella pelle di Il faut qualcuno. porter son problème Devi portare il suo problema pour pouvoir prier. per poter pregare. Compassion, Compassione, effacer la dette cancellare il debito et laisser partir. e lasciare andare. Parce que ça a des Lasciare conséquences. partire, perché questo ha delle Des conseguenze, conséquences lourdes. conseguenze veramente pesanti. Tu risques de répéter les mêmes erreurs que tes parents ont fait Tu rischi di ripetere gli stessi errori dei tuoi genitori quand tu ne pardonnes pas, quando tu non perdoni, quand ton cœur est fermé. quando il tuo cuore è Tu chiuso. vas commencer à vivre dans la méfiance. Tu comincerai a vivere nel Tu ne malfidenza, seras pas vrai non sarai parce vero que tu as un cœur blessé. perché tu hai un cuore ferito. Amen. Amen. Nous allons nous mettre debout. Vogliamo metterci La davanti. Sainte Seine d'aujourd'hui, La Santa Cena di oggi c'est pour réellement nous. Shalom, shalom, peuple de Dieu, partout où vous êtes, que la grâce du Seigneur soit sur vous, soit dans votre vie. J'aimerais vous exhorter dans ce passage de Job 42, le verset 11. La Bible dit, les frères et les sœurs de l'ancien ami de Job vinrent tous le visiter et ils mangèrent avec lui dans sa maison. Ils le plaignirent et le consolèrent de tous les malheurs que l'Éternel avait fait venir sur lui. Et chacun lui donna un kessita et un anneau d'or, lui donna. Alors nous venons vous exhorter, frères, sœurs, partout où vous êtes, à soutenir cette œuvre. Vous allez voir s'afficher sur vos écrans les relevés bancaires. Soutenez l'œuvre de Dieu. Dieu se souviendra de vous. Faites comme les amis de Job qui se sont déplacés, qui ont fait. Vous pouvez le faire par le biais de ces
relevés bancaires qui s'affichent sur vos écrans nous soutenir. Le Seigneur ne manquera pas de vous bénir car il est fidèle à sa parole. Il n'est pas un homme pour mentir ni un fils de l'homme pour se repentir. Ce qu'il dit, il accomplit toujours. Donc quand vous voulez soutenir, voyez les affiches, les relevés bancaires qui s'affichent sur vos écrans et soutenez-vous. Le Seigneur est fidèle, il vous bénira, il vous restaurera, il vous donnera ce que vos cœurs désirent. Que la grâce du Seigneur soit sur vous. Shalom, shalom.